SMK Negeri 3 Banjarmasin menggelar Jumat Takwa di Laboratorium Seni Budaya wan Film baisukan Jumat 10 September 2021. Kegiatan Jumat Takwa perdana tahun ajaran 2020-2021 ini menghadirkan Ustadz Muhammad Nur S.Ag. Kegiatan ini masih dalam rangkaian peringatan Tahun Baru Islam wan hari ulang tahun Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia ke-76. SMK Negeri 3 Banjarmasin menggelar Jumat Takwa di Laboratorium Seni Budaya wan Film baisukan Jumat 10 September 2021. Kegiatan Jumat Takwa perdana tahun ajaran 2020-2021 ini menghadirkan Ustadz Muhammad Nur S.Ag. Kegiatan ini masih dalam rangkaian peringatan Tahun Baru Islam wan HUT Proklamasi Kemerdekaan RI ke-76, nang di dalamnya diadakan final muhadharah, lomba lagu Indonesia Raya, lomba kreatif foto kontes wan kreatif poster competition. Ustadz Muhammad Nur dalam tausiahnya mengupas masalah syukur. Karena urang nang selalu bersyukur atas pemberian wan nikmat nang diberikan Allah, maka akan memberi manfaat bagi kondisi kesehatan mental wan kesehatan tubuh. Menurut Ustadz Muhammad Nur, urang dengan rasa bersyukur biasanya akan memiliki perilaku sosial nang baik, bahkan merupakan salah satu cara mudah untuk meningkatkan kebahagiaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala 14 abad yang lewat melalui firman-Nya, beliau juga mengatakan, sesungguhnya kebanyakan manusia banyak yang kufur, banyak yang zalim, banyak yang tidak bersyukur kepada Allah. Jadi ternyata Allah ngomong juga di dalam Al-Quran, persentasinya yang bersyukur dengan yang tidak bersyukur jauh lebih banyak manusia yang kufur dengan nikmat Allah, banyak yang zalim terhadap diri mereka sendiri. Karenanya, alhamdulillah, tadi sudah disebutkan SMK Negeri 3 plus tahfiz Quran, alhamdulillah. Hotelnya hotel syariah, alhamdulillah. Mudah-mudahan penghuninya, ya kan, alhamdulillah, dari kepala sekolah, para dewan guru, dan anak-anak sekalian, mudah-mudahan kita semua termasuk orang yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Kalau dihitung, mau menghitung seberapa besar nikmat Allah yang sudah Allah kasih kepada kita, yakin kita tidak akan mampu untuk menghitungnya. Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muhammad Ali Muhsin S.Pd., M.M. wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan Jumat Takwa ini adalah nang pertama dilaksanakan di masa pandemi COVID-19 karena dipandang perlu untuk bersama-sama mengangkat kegiatan akhlakul karimah peserta didik di SMK Negeri 3 Banjarmasin nang dirangkai pula dengan kegiatan lainnya. Sehingga kegiatan religius ini, ujar Muhammad Ali Muhsin, kada boleh terhambat wan terlambat karena menyangkut karakternya peserta didik. Maka di sini tidak boleh terhenti, tidak boleh terhambat, dan juga tidak boleh melambat karena menyangkut mengangkat karakternya anak-anak. Untuk itu kegiatan Jumat Takwa ini semuanya kita ikutkan, guru, tenaga pendidikan, orang tua siswa, dan seluruh siswa, baik yang secara daring karena di sana virtual untuk diikuti seluruh dari siswa dan orang tuanya maupun keluarganya, dan secara luring perwakilan dari siswa maupun bapak dan ibu guru. Dan alhamdulillah kita mulai pada hari ini dengan menghadirkan narasumber, para asatidz, para tuan guru, para ulama yang ada di sekitar kita semuanya. Berarti kegiatannya setiap Jumat nanti ya, Pak, ya? Kegiatannya ini tidak setiap Jumat karena di dalam satu bulan itu ada berbagai program, ada Jumat Bersih, ada Jumat Amal. Ini di antara adalah Jumat Takwa, sehingga satu. Dalam kesempatan ini ditampilkan pula pemenang muhadharah Afifah dari kelas 10B Desain Komunikasi Visual. Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada hamba-hambanya untuk menuntut ilmu. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad dalam sebuah hadis, "Talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin," yang artinya menuntut ilmu itu wajib bagi seorang muslim, baik itu laki-laki maupun perempuan. Lalu apakah benefit, manfaat yang kita dapatkan dengan menuntut ilmu? Yang pertama, kita menuntut ilmu untuk menjadi seorang yang pandai, seorang yang tak mudah dibodohi orang lain, seorang yang dapat memimpin di masa depan kelak. Jikalau kata orang barat, the knowledge is the power, yang artinya pengetahuan adalah kekuatan. Yang kedua, menuntut ilmu menjadi cahaya menerangi jalan kita. Yang ketiga, dengan perkembangan ilmu itu dapat mempermudah kehidupan kita. Contohnya perkembangan iptek sekarang yang begitu pesat. Kita tak perlu bertatap muka secara langsung hanya untuk bertatap muka. Yang keempat, menuntut ilmu adalah ibadah. Orang yang menuntut ilmu akan mendapatkan pahala dan dianggap berjihad di jalan Allah, dan jikalau dia mati, maka matinya adalah syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yang artinya, Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman dan berilmu beberapa derajat. Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muhammad Ali Muksin, S.Pd., M.M., jua membagikan hadiah untuk bubuhan pemenang muhadarah, lomba lagu Indonesia Raya, lomba kreatif foto kontes wan kreatif poster competition. Mantap, sukses. Selamat dan sukses, ya kan, dengan talenta menyanyi. Selamat, sukses ya atas keberhasilannya dalam lomba pidato, ya kan.